Gunnar, er það rétt að þú ert að vinna þetta? Bíllinn í miðjunni. Já. Gunnar Karl, til hamingju með sigurinn. Ekki hafa bíllinn í bakgrunn. Skellum bíllinn í bakgrunn. Hafði þetta bara verið ekki. Já, nákvæmlega. Gunnar Karl, til hamingju með sigurinn. Takk fyrir það. Þetta hefur gengið bara ágætlega í dag. Já, þetta var bara rosalega smooth alla tímann sko. Ekki út í kanti nema þarna næst síðustu leið, smá. En það var heldur engin steinn þar, en það við sluppum. Og ja, hver var lykillinn að sigri í þessari keppni? Það var bara að peysa sig eins og hann sagði. Finna gott tempó og við vorum með góða nótur, við vorum að nota sömu nótur og við notuðum ég og Ísaki fyrra. Þannig að ég vissi ekki hvernig treysti þeim. Og svo var bara að hérna setja sig í gír og ég var að fíla mig inn á Kaldadal. Nei, hérna Mælifestdal. Mikið betur inn í síðustu keppni. Þannig að þúst ég var að fíla bílinn og það var allt felldu þannig að já. Hvernig fannst þér aðstæður upp á Mælifestdal? Þær voru góðar fyrir utan neðst niðri sko. Þá var bara blinda þoka. En jó, við meikuðum það. Til hamingju með sigurinn. Takk fyrir.